leisi chunga hin thil kidang ta ta mijing mithi mon na sata a khul zong leo a het do theilo tam ta anom tan hichi hola chu kisim tha tho gancha gamsa hon mihem lim le mel pu tabang no anei ho them khat ga sei khom hite khana kum sang ni le som le gup april tha malaysia thil su chu ama tave ankidang ne e tilo chu seiding om be pu na hi Malaysia simlam ei ho hin simle mar sa le thang itiziwin simlam kiti hi south lam side ki seina hin simlam thingthlang khoneu chakhat amin feuda atiu namuna hin azi in athi san te si thim ta kum upalam som guble thuma upa ibrahim masir chun hat zo ta hi zong le kel cha le belam ho avuli na hi a hi thei chanin tam ta avul agu in awa be pe in hiche kel cha le belam ho hi zakhat walzen awa zi in jingka mata le athowin gamlam ham hing namun le akichep na thei diu mun kilem na ho ajut pzi in nitha nisatha ting le kim nawem tin asim tu in chuzo ting in lam ahin zut pi ki ji na hi hitiana dang tong lowa akum sima hi chetabang bo chu aboi pi jing lai kum sang ni le som le gup april tha chun lesit pumpin ma asa le kidang ta thil chu agan chawa ho chunga ahung thung ta na hi akel chawa la khat chu again no nei diku na hi ji chun anei pa jong chun phat danga sangin adu chu min ngai luta in avekolin na hi hichijing lai chun jingka khat hi agan chavekol dinga athala ho chun kidang sata in koicha koinaw ham tin naw sen kanamun chu kiel chahon la achun ahol tawin na hi le athil mu uchun asuking dot jing win na hi naw sen hola ahol chu naw sen hilovin hichi kel pi gai lai chun no ananei anahi na hi pathling chirin ma le kidang asa chu leisi chunga ma salo om be pun pasal thating chit upahonin ma le kidang asa chu azi khat ana ummong in hi hichi kel nowin apin tha a kel chahama ham talwa naw sen ka gin bang cheda aka chu kidang the zong le ama le akidan na pen a hi pun hichi sanga ma le akidan na chu mihim lim le mel pu in au min a hi gancha ina kiwa hi hen gamsa gamla tha chule mihim ho jing in zong no ani a hi le chale naw ani mong mong ting a hing nu anu lim le mel apusu ke na hi hichu pathin in asim dan le a hi ding mong khat zong a hin inla hi chi kel cha hin mihim lim le mel aput bip hilowin kel chadang banglo in keng li nei talowin khut ni keng ni anei zata na hi a khut pa a keng pa ho wang chu kel cha bangin om thowin naw sen ka banga aka a khut ni a keng ni anei hi a ping sul mong hin ti tin ga gel jong lew hen amai amit ana akam ho hin wang a ping hil monga gel the hilo kidang ta a hi hoita ga vet chit achun apin tila aka dan ho le alim amel akhut akeng dan ho hin naw sen mul hau ta ping to akilowin a hi hitia kidang le ma munum ta om lai hin a hi na dibang hilowa ping nana na chu adam sot pun misu zo lowin apin zowa kun minute som ni zo velin a hai na hu atan a beita na hi hichi thil su hin gincha danza chum asu sa tan mi kim khat chun hichi kel cha hi apu pagong hita azin athi sannung a hitan asan kumle ngai chat thlau tha na amanji hin te atibin hinla hichi chu science lama kun ivet le ki banglo chi hin hybridgenic chu thil hi thei lo hi la hi mihim le gancha chu thu chum hitale gancha ki banglo wa jong thil hi thei lo mong mong a hi ki di hichi ji tia seidi om lo jong hi ama na a hi ki din a hi hitia kel chan mihim to bang no ani hi leisi chunga dingin a khat ve na ana hi pun eimite tamzo iche naw india gama karnataka state azong hitobang chet hi ana hlung tan a hi nina karnataka gam solapur kiti namuna aji to ki khen upabe lo lai amin baskar kiti pahin akel cha kum gubwal ana vulta chu agai ji in nadang tong lowin aboi pi na sa hle in a hi sangni le somle li december tha chun akel cha agai chun no ahin nei ngei tan akel no aga mu chu aking tut jing in mihim la abangin gancha sunga kuna hongsu chula ahin wa diham tha pai diham kichat ti zat to ma le kidang asa to alungel abui la jing in a hi hitia ga vet mai mai jong hin mihim ta ta bang jing a hi
mihem tabang chet a ta sa lim le mel aput dung ju in mit le kam na mu lai khut le keng anei kim ke na hi kel to akiba na chu abil to akhut pa akeng pa bo hi ahin mihem to kilo na tamzo a hi chi jong hi kel cha hi za kel cha banga ping lo ti ta nge in ami su do di pun asu zo chom khat zoin athipai ki ta na hi ama sa bang thowin hi chi jong hi anei pa baskar hi singala hin khomang a hi ki le ana I khat jap jap hi de ham ti hi a hu le veng ho mi tam ta ngai dan an hi ki din hi hi jong le in sei ta ba bangubin science lama ko na vena chu thil hi thei mong mong a hi lo ji chun Gancha le ta san thelo ngai dan ki sei mai mai a hi ki din hi kol ho hi na chu I het saw ma bangin Pathen dana gela a ho jong ana kit manuwin a hi scientist ho le chi na thip na nei hon a huluwa a hul do zo lo thil kidang a hi ti lo chu sei thei pun scientist ho en jong a het lo chu ei ho a hul lo hon I het do lo diu ji in thil kidang le si chi na thip nan a hul do zo lo la I jaw tha so hi thumna social media ana viral van noi le si chung hot ling jing khoba ana ki thang vo cha khat in mihem to bang chet no anei jong chu hi sang ni le som le sagi kum chon a hi tan mi amu khazo si chun kidang asa ji u hin tin Facebook group le personal account a share chule WhatsApp group le status a share bol adim thajingin social media man gandan I het sa ma bangwin chom lo ka in van noi pum pi chu athang su tan a hi vo chapi na ping ding lai chu mihim lim le mer puwa pi nga khut le keng te bukima ping amu le bilbo chu vo cha to akilon sun a hi ati bin a hi a khut le keng pa ho chu zong to akilo gidin hi chi jong hi a hi ding dol banga ping lo na na chu adam do pun asu zo chom khat zoin athipai tai ati bin a hi to banga van noi pumpi in ma le kidang asa social media ho a ki the thanga hubang ta viral phat chun I tabang mong mong ham tin hul chil na nei ding ahin gung tawin akigun na bang nge win aga hul chil tawin hichia aga hul do chu mi tam ta lung han na su do ta na hi wo chano ki sei chu aum nge in hinla api sunga ko na su do ano a hi pun chule ahing theijong a hi pun sim thu ahin Italian artist Laira Maganuko kitipahin rabal le silicon mangcha asim ahin midang hon social media ahin the thanguwa wo chano ta ta dana ahin sei mai mayu anehi nahi tulai chi na thepna asan ta ji hin hetia ga ve jinga jong chun ata ta to akilo thowin nahi